안녕하세요. 1분 영어입니다. 오늘도 10문장 매일 반복하면 영어가 들립니다. 시작하기 전에 구독, 좋아요 부탁드립니다. 자, 시작합니다. 나는 알람을 아침 7시에 맞춰요. I set my alarm for 7 a.m. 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 나는 알람을 오전 10시에 맞춰요. I set my alarm for 10 a.m. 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 나는 알람을 오후 5시에 맞춰요. I set my alarm for 5 p.m. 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 나는 알람을 새벽 2시에 맞춰요. I set my alarm for 2 a.m. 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 알람은 아침 7시에 울려요. The alarm goes off at 7 a.m. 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 알람은 아침 10시에 울려요. The alarm goes off at 10 a.m. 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 화재 경보기는 화요일마다 울려요. The fire alarm goes off on Tuesdays. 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 화재 경보기는 금요일마다 울려요. The fire alarm goes off on Fridays. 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 알람은 일요일마다 울려요. The alarm goes off on Sundays. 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 나는 아침에 알람을 놓쳤어요. I missed the alarm this morning. I missed the alarm this morning. I missed the alarm this morning. I missed the alarm this morning.